Aga räägime selle maja valgustusest ka. Kuidas on valguslahendus planeeritud ja miks just nüüd? Mina ütleks selle valguslahenduse puhul niimoodi, et see kehti ainult selle maja puhul, et valguslahendus peab olema võimalikult mitmekesine. See tähendab, et sa pead saama panna erinevaid valgusteid võimalikult paljudest kohtadest põlema eri aegadel. Hea näide on see, kui sõita Õismäele näiteks Keile poolt Õismäe ringi poole ja ma tihti peale, kui ma istun Argo kõrval ja vaatan neid aknaid ja siis ma näen, et laes on lamp. Ja siis ma mõtlen, et mida need inimesed mõtlevad selle lambi all. Et neil on üks lamp laes. Et kas nad tunnevad ka midagi selle lambi valgel. Et ükskõik, missuguse ruumi valgustus sa lood, sa pead mõtlema, et nii, siin on selline valgus. Aga kui ma kustutan selle ära, siis on mul äkki põrandal valgus. Või kui ma kustutan siit tuled ära, on mul esiku kapis valgus. Ma ei oskagi nagu rohkem öelda, et sa pead nagu iga koha ikkagi eraldi läbi mõtlema. Ja muidugi arhitektuuri pead ka jälgima selle projekteerimisel. Et siin on näiteks hästi kihvtid on need posti valgustavad, süvisvalgustid. Et pimedas on nad väga efektsed siin. Pimedas on jah, see lööb nagu selle... Kui sa kustutad kõik muu ära, jätad need põrandalambid põlema, siis sa lööb selle posti valgeks niimoodi õhtul pimedas. Et see on nagu jälle nagu teistmoodi efekt. Et sa võid panna küünlad põlema ja sul on need postid valgustatud. Selle valgustusega ongi niimoodi, et see on nagu täiesti omaette teema siis kujundusprojekti juures. Ja väljas ka. Väljas ei tohi mitte mingil juhul seda ala hinnata. Et sa pead kogu aeg mõtlema, et mida ta valgustab, mis moodi ta valgustab, mis efekti ta annab sulle lõpuks. Kas ta annab sulle seest välja efekti või vastupidi ja parem on, kui ta annab nagu mõlemat pidi nagu efekti. Tegelikult see nõuab, see ei ole üldse kerge teema. See on päris nagu palju aega nõudev ja palju läbimõtlevist tahtev asi. Ühest küljest sa pead mõtlema funksionaalsuse peale ja teisest küljest meeleolude peale. Ja siis sa pead mõtlema välja, kust midagi lülitada.